Nyob zoo os ib tsoom niam tsev sawv daws, kuv cov phooj ywg sawv daws, lub sij hawm hnub no es kuv yuav rov qab los tham peb lo lus rau peb mloog rau lub sij hawm hnub no. Es kuv yuav los piav txog kuv lub neej kev tu siab ib puas tsav yam. Kuv lub neej ces muaj ntau tsav ntau yam kev tu siab tsis pom qab muab piav rau leej twg mloog li. Piav tsis tau rau leej twg mloog ces kuv lam los muab piav rau saum huab saum cua no rau sawv daws tau hnov thiab tau paub xwb. Peb ua neej nyob ces tus ntxub yus los kuj muaj, tus nyiam yus los kuj muaj. Ces kuv thiaj los muab piav rau peb sawv daws mloog, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav tsis xav li cas thiab. Txawm tus nyiam mloog los ho mloog, tus tsis nyiam mloog los ho txhob cem thiab txhob thuam. Kuv lub neej ces tu siab tshaj plaws li os cov phooj ywg, tu siab kawg kiag li, yeej tsis pom qab yuav hais ib los rau leej twg li, kuv thiaj lam los muab piav rau saum huab saum cua no. Es yog leej twg nyiam los ho los caum mloog, leej twg tsis nyiam los ho txhob cem thiab na. Es peb ua neej nyob ces leej twg los yeej muaj ib txoj kev nyuaj siab, ib txoj kev tu siab. Es yog tias nej leej twg pom lawm no los hais lus txhob dag txhob zog rau kuv thiab, es kom kuv ho muaj siab ua neej mus ntxiv os cov phooj ywg. Kuv lub neej ces muaj ntau zaug ces twb tsis xav ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no lawm, tab sis muaj yus tej me nyuam thiab nrog rau yus niam yus txiv lawv yus thiaj li lam ua neej nyob xwb. Es yog li kuv yuav los piav txog kuv lub neej txoj kev tu siab, txoj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam kuv lub neej, es kuv tsuas piav raws qhov tseeb thiab qhov muaj xwb. Es yog leej twg ho tsis nyiam los ho txhob cem thiab nawb. Es cov phooj ywg, kuv lam los piav rau hauv no, yog leej twg ho nyiam los ho los mloog, leej twg tsis nyiam los leej twg tsis muaj lub neej tu siab li kuv ces leej twg yeej tsis paub. Yog leej twg muaj lub neej tu siab yam kuv ces leej twg thiaj paub xwb. Yog li ntawd kuv yuav los piav txog kuv lub neej me ntsis rau peb sawv daws tau mloog os cov phooj ywg. Lub sij hawm no ces tsis pub kom nkim lub sij hawm thiab, es kuv yuav los piav txog kuv lub neej muaj mob muaj nkeeg thiab muaj ntau tsav ntau yam kev nyuaj siab ntxhov plawv kuv lub neej os cov phooj ywg. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv los piav rau peb sawv daws tau mloog hais tias wb nkawm niam txiv es kuv yog niam Ntsuab Vwj Lauj, es kuv tus txiv Ntsuab Vwj Xeev Lauj, wb nyob teb chaws Nyab Laj na. Es lub sij hawm no ces kuv los piav rau peb sawv daws tau mloog tias kuv muaj peb tus me nyuam, wb nkawm niam txiv muaj peb tus me nyuam, ob tug me tub ib tug me ntxhais na. Wb sib yuav xyoo 2009, wb sib yuav xyoo 2009, wb twb sib yuav tau 14 lub xyoos lawm. Es cov phooj ywg, lub sij hawm wb sib yuav ntawd ces wb los ua neej ces tau ib xyoos ntxiv, ib xyoos ntau tom qab kuv mam li muaj me nyuam ces kuv muaj ib tug me tub hlob. Ces nyuam qhuav puv hli kiag xwb na, nyuam qhuav puv hli tau 14 hnub xwb ces lub sij hawm ntawd tsis paub tias yog vim li cas, tsis paub tias muaj neeg siab phem los yog muaj li cas ces kuv tus me tub cia li quaj ceev ceev ces cia li xiam lawm na, cia li poob lawm lub sij hawm ntawd lawm. Ces ua rau kuv los kuj tu siab kawg nkaus li, kuv los tsis muaj me nyuam li thiab, yog ua neeb ua yaig ua li ub li no mam li muaj. Ces muaj los kuv tus me tub cia li poob lawm thiab. Ces lub sij hawm ntawd wb mam li rov qab muaj wb tus me ntxhais yom, ces wb mam yug wb tus me ntxhais thiab wb tus me tub tom qab. Ces wb muaj mob, kuv tus kheej los muaj mob tag zog li, wb cov me nyuam los muaj mob tag zog ces wb ua neeb ua yaig tag li. Niaj hnub ua neeb ua yaig, niaj hnub nrhiav neeb nrhiav tshuaj kho tas li yom. Wb niaj hnub ua ntawd ces wb tsuas khwv niaj hnub los kho wb tej niam txiv tub li ko xwb. Ces dhau li ntawd los tom qab no yom, ces kuv tus kheej ho tau muaj mob heev kawg li, kuv mob muaj ib zaug ntawd kuv mob tau muaj peb lub hlis yom. Ces wb nkawm niam txiv thiaj xav tias wb yuav txiav txim siab los ntseeg Vajtswv. Ces wb thiaj li tau hu niam tais thiab yawm txiv thiab kwv tij sawv daws tuaj, tua ib tug npua coj los noj, hu sawv daws tuaj hais, ua zoo hais lawv sawv daws tso wb mam li mus ntseeg Vajtswv no yom. Ces tej kwv tij sawv daws los tsis pom zoo li thiab, lawv tsis pub ntseeg thiab. Wb lub tsev ntawd nyob rau ntawm ib lub toj ntxas no yom, lawv tias wb lub tsev muaj ib lub toj ntxas. Ces wb thiaj txiav txim siab tias wb yuav ntseeg Vajtswv no tab sis lawv ho tsis kheev thiab ces wb thiaj li txiav txim siab rov qab los ua neeb ua yaig, ces lawv tias kom wb los rhuav wb lub tsev. Ces thaum ntawd yom ces wb ces ua nyuj dab los ua, npua cawv los ua, ua neeb ua yaig dab tsi los ua yom, ua txhwb ua txhua li. Niaj hnub ua neeb ua yaig tag li ces ua ua los txog thaum kawg wb thiaj tshem ib lub tsev. Wb tshem lub tsev los nyob rau ib qho ntawm no, tab sis wb kuj muaj mob ua luaj li thiab, muaj mob muaj nkeeg tag li thiab, ua neeb ua yaig los tsis muaj tus tuaj pab saib neeb. Tej niam tej txiv lawv los kuj tsis tuaj nrog yus saib neeb yom, tuaj tsis pab yus thiab. Ces thaum kawg wb thiaj li txiav txim siab. Ces kuv tus txiv tsev xyoo ntawd, xyoo wb tsis tau los ntseeg ntawd ces kuv tus txiv tsev ho tau mob hnyuv tws thiab tau coj mus phais thiab. Wb tau coj mus phais ces lub sij hawm ntawd kuv tus txiv tsev mus ua ntej, ib tug kwv thiab ib tug tij laug coj nws mus ua ntej lawm, tshuav cov ob tug me nyuam tseem yau thiab ces kuv thiaj pw hmo ntawd ib hmos rau tag kis kuv mam li lawv qab mus, ces kuv kom kuv txiv uas yug kuv ntawd thauj kuv mus. Ces wb thiaj mus phais kuv tus txiv tsev, phais tag nws los. Ces tom qab ntawd wb los los wb kuj muaj mob luaj, kuv tus me tub hlob los muaj mob tshaj plaws li thiab. Kuv los mob luaj thiab ces wb thiaj txiav txim siab tias cia wb los ntseeg Vajtswv. Ces wb muaj ib tug tij laug nws ntseeg thiab ces nws thiaj tuaj lawb dab rau wb. Ces wb thiaj txiav txim siab los ntseeg os, wb thiaj txiav txim siab los ntseeg ces lub sij hawm wb los ntseeg ntawd, wb los ntseeg xyoo 2019 los yog 18 ntawd yom. Ces wb thiaj los ntseeg, wb thiaj los ntseeg ces wb los ntseeg lawm los tej niam tej txiv lawv ho tsis pom zoo, yog lawv tsis txaus siab rau wb los ntseeg, wb cia li los ntseeg lawm xwb. Ces lawv kuj tau tsis huv siab, lawv kuj tau hu peb coj mus hais lub li no yom. Tab sis wb txiav txim siab tias wb yuav tsis thim li, vim yog wb muaj mob dhau lawm ces wb thiaj txiav txim siab ntseeg ces wb yuav ntseeg mus li no yom. Ces tej niam tej txiv tej kwv tij los ho cia li hais tias yog li ces yuav tsis muab liaj teb rau wb ua thiab, kom wb tawm hauv lub zos mus yom. Tab sis wb kuj tsis tawm li thiab ces wb kuj nyob. Wb thiaj nyob nyob, wb cav nyob, wb yeej nyob li, wb tsis mus li qhov twg li thiab ces lawv kuj ua tsis tau li cas thiab yom. Tab sis wb yeej tsis muaj liaj teb ua, cov phooj ywg, yeej tsis muaj liaj teb ua li ces lub sij hawm ntawd wb nrau tau ib qho liaj me ces kuj yog wb niag tug yom, ces wb thiaj li ua wb qhov liaj thiab wb thiaj tau mus ua teb rau tim neej tsa xwb, tsis muaj liaj teb ua noj ces wb thiaj mus liaj teb rau tim neej tsa xwb os. Niaj hnub tam sim no los wb yeej tseem niaj hnub mus ua teb tim neej tsa coj los noj xwb na, wb yeej tsis muaj liaj teb ua li, dab tsi los wb tsis muaj li ces wb txom nyem tshaj plaws li, wb tsev neeg ces txom nyem tshaj qhov kuv yuav hais tau na, kuv yuav hais tsis tag. Kuv hais qhov ncaj ncaj xwb os, kuv hais qhov ncaj ncaj qhov zoo xwb, ho qhov phem ces kuv yuav tsis hais na, yog kuv muab hais ntau tshaj no ces ntshe yuav tsis zoo. Ces kuv yeej tsis hais os, kuv tsuas hais qhov ncaj ncaj xwb es kuv hais raws li qhov kuv hais tau xwb, ho ntau yam tshaj kuv hais tsis tau na cov phooj ywg na. Es lub sij hawm ntawd ces wb los ntseeg ces wb thiaj tsis muaj liaj teb ua noj haus li, ces wb txom txom nyem kawg kiag li. Es wb thiaj li rov qab los yug tau ib tug me tub rau lub sij hawm 2022, yog tsaib no ntawd. Tam sim no kuv tus me tub muaj 1 xyoos nkaus rau lub sij hawm no yom. Ces lub sij hawm kuv yug kuv tus me tub ntawd ces wb niam txiv los ntseeg Vajtswv los wb kuj nyob khaj thiab kuj tsis muaj dab tsi thiab yom. Los ntseeg ces kuv kuj zoo thiab kuv kuj tsis muaj mob pes tsawg lawm thiab ho peb cov niam txiv tub los kuj nyob kaj siab lug thiab, peb kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab yom. Tab sis tsis paub tias yog vim li cas kuv rov qab los yug tau kuv tus me tub mus liab ntawd ces wb nyuam qhuav nyob nruab hlis xwb na, nyob nruab hlis xwb, wb mus yug tim hoo maum thiab wb los. Ces wb los nyob nruab hlis tau 17 hnub xwb yom, ces kuv tus me tub cia li mob heev heev. Wb coj mus txog tsev tshuaj ces nws mob heev kawg nkaus li ces nws quaj tshaj plaws li yeej tsis paub ua li cas li na, ces wb thiaj li coj nws mus kho, ces lawv tias kom wb mus kho rau tsev tshuaj teem, ces lawv thiaj muab wb xa kiag mus kho. Ces wb thiaj mus kho, lub sij hawm wb mus kho wb tus me tub ntawd ces kuv tus me tub nws nkees hnyav kawg li os cov phooj ywg, nws nkees hnyav kawg nkaus li ces npaj xiv lawv tias xyov lawv puas yuav pab tau wb tus me tub no yom, ces lub sij hawm ntawd kuv thiaj li quaj tshaj plaws li yom. Niam txiv ces quaj tshaj plaws li ces nyuaj siab tag zog li. Ces thiaj tau thov Vajtswv tag zog thiab. Lawv twb muab tej nyiaj uas wb muab rau lawv ntawd rov rov qab los tag, lawv tias xyov lawv puas yuav pab tau wb tus me tub yom. Ces sij hawm ntawd kuv tu siab heev tshaj plaws, kuv los txog ntawm lub chaw uas hle nws tej khaub ncaws ntawd yom. Es thaum lawv muab cov khaub ncaws hle rau yus ces yus los khaws kiag nws cov khaub ncaws hnia ces yus tu siab tiag tiag li. Yus tu siab tshaj plaws li os cov phooj ywg. Es lub sij hawm ntawd ntag kuv thiaj quaj tshaj plaws li, ces kuv peb tus tij laug uas nws ua xib hwb ntawd thiab nws thiaj li hu tuaj. Ces kuv thiaj tias me nyuam nkees heev li no, ces nws thiaj tias txhob txhawj. Es nws mam li, lawv twb thov Vajtswv pab heev lawm thiab, tab sis lawv txawm hais li ntawd los peb muaj Vajtswv kom peb cia siab rau Vajtswv no yom. Ces kuv thiaj li cia siab kiag rau Vajtswv tias yuav tsum zoo xwb, kuv tus me nyuam yeej tsum zoo xwb yom no. Ces lub sij hawm hmo ntawd, ces thaum wb mus ntawd na, kuv tsis nco qab piav txog qhov ntawd lawm. Thaum wb yuav mus ntawd ces yeej tsis muaj ib txheeb nyiaj li os cov phooj ywg, wb niam txiv ces txom nyem tshaj plaws, ib tug kwv tij los yeej tsis muaj, leej twg los wb yeej tsis muaj li lawm, ces tsuas tshuav kuv niam thiab kuv txiv thiab cov ntseeg Vajtswv sawv daws xwb. Ces wb thiaj hu los rau cov ntseeg thiab hu los rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias lawv yuav kom wb mus kho me tub tam sim ntawd no ces ib txheeb nyiaj los wb yeej tsis muaj li lawm, ces niam thiab txiv lawv thiaj li muab kiag tau ib qho nyiaj rau kuv tus dab laug thiab kuv tus nyab nkawd nqa tuaj. Tam sim ntawd nkawd thiaj tuaj kiag lub sij hawm ntawd nrog wb mus ua ke. Ces wb caij tsheb loj, ho nkawd caij tsheb me, ces peb thiaj tib txhij mus txog pem tsev tshuaj. Ces nkawd thiaj nqa tau ntshe muaj plaub tsib tsiaum nyiaj ko tuaj. Txog ces nkawd thiaj li tuaj them tsev kho mob rau wb kho mob. Ces lub sij hawm ntawd peb thiaj mus coj kuv tus me tub mus kho lawm, ces lawv coj mus lawm ces peb yeej tsis pom, lawv yeej tsis kheev peb pom nws li na. Yeej tsis pom nws li, ces lawv coj mus lawm tau ib tav su ko tsaus ntuj ces lawv thiaj tias nws nkees nkees heev thiab no ces lawv cov ntseeg lawv thiaj tuaj muaj yim leej, peb muaj 10 tawm leej ntawd yom. Hmo ntawd peb nyob ib hmos lawv tuaj txog ces peb tag zog thov Vajtswv pab rau kuv tus me tub, peb yeej tsis pom nws li tab peb tag zog thov Vajtswv pab rau nws ces lub sij hawm ib tag hmo dua ntawd ces kuv tus me tub thiaj li zoo zog lawm. Pab xiv lawv thiaj tias kuv tus me tub zoo zog lawm no ces ua rau peb thiaj li nyuaj kaj siab zog. Ces lub sij hawm hnub tom qab kuv tus me tub mus tau ob hnub ob hmos kuv yeej tsis pom nws ib pliag li yom. Ces puag hmo tom qab thiab ntawd thiab ces lawv los tsev tag lawm ces kuv tus txiv tsev wb thiaj zov nws, pab xiv lawv thiaj tso wb mus zov nws. Wb mus zov nws ces lawv tsis pub mis rau nws noj li, nws mos liab tshaj plaws li tab sis lawv tsis pub mis rau nws noj ces nws tau quaj tshaj plaws li os cov phooj ywg, nws tau quaj tshaj plaws rau wb ntsia thiab wb saib nws ib hmos, yeej tsis tau mis noj li ces nws quaj heev kawg nkaus li. Mas lub sij hawm ntawd tu siab tiag tiag li, tsis paub tias yog muaj neeg lim hiam los yog tias nws ho muaj nws mob yeej tsis paub li na cov phooj ywg. Tab sis lub sij hawm kuv tus me tub zoo zog ntawd xwb, ces kuv tus txiv tsev hmo ntawd wb zov kuv tus me tub xwb ces kuv tus txiv tsev twb pib mob kiag plab thiab yom. Mob heev kuv tus txiv tsev lub plab thiab. Ces kuv tsis paub tias yog vim li cas yuav mob tom thawj ua luaj yom. Ces nws thiaj li mob plab heev, ces wb lam zov lam zov kuv tus me tub mus yuav tshuaj tej rau nws noj. Wb lam zov zov kuv tus me tub nyob tau cuaj hnub hauv tsev tshuaj. Ces npab xiv lawv mam li tso wb tawm los, kuv tus me tub zoo zog mam tso wb tawm los. Tab sis wb tus me tub yeej tsis zoo heev kiag li, los txog tsev los nws yeej pw tsis taus, hmo ntuj nws yeej nyob tsis taus li, mob tag li xwb, yeej tsis paub li cas li ces kuv tus txiv tsev los cia li mob heev tshaj plaws, wb los txog tsev ces nws mob plab heev li heev, nws yeej nyob tsis taus li, mob tiag tiag li ces tau peb hnub tom qab ntawd xwb, wb puv hli ntawd xwb ces muab kuv tus txiv tsev xa mus kho mob rau tim tsev tshuaj lawm. Ho kuv tus me tub ces kuv tuav rawv kuv tus me tub zov kuv tus me tub hauv tsev. Wb txom nyem tshaj plaws cov phooj ywg, ces yeej tsis muaj ib txheeb nyiaj kiag li. Ces niam thiab txiv, kuv niam tais thiab yawm txiv ntawd na, nkawd cev nyiaj txiag rau wb kho wb tus me tub ko rau kuv tus txiv tsev tej ntawd, nrog rau cov ntseeg ho pab ib txhia rau wb, ces wb thiaj li kho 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 ces wb tus me tub los thiaj li zoo zuj zus, wb thiaj mus muab muab tshuaj mus nrhiav tshuaj thov Vajtswv pab rau wb tus me tub thiaj zoo me ntsis thiab. Es kuv tus txiv tsev los coj nws mus kho kho, coj nws mus nrhiav nrhiav tshuaj thov thov Vajtswv pab nws mam li zoo lawm xwb thiab. Es lub sij hawm no ces kuv ob txiv tub kuj zoo lawm thiab cov phooj ywg, tab sis Peb lub neej tes txom nyem tshaj plaws li os, txom nyem tshaj plaws li ces niaj hnub mus ua teb tim kuv niam kuv txiv lawv coj los noj, es thiaj tau me ntsis mov coj los noj rau peb cov niam txiv tub xwb. Peb yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav mus khwv, yuav mus ua kom tau coj los noj los haus li. Es peb niaj hnub mus ua teb rau tim kuv niam kuv txiv nkawd xwb, peb nyob ib qho hauv deb thiab kev los phem phem thiab. Ntuj los nag ces mus tsis tau li, ntuj tshav ces thiaj mus tau xwb na. Es cov phooj ywg, kuv muab tham li ntawd rau nej sawv daws paub tias kuv lub neej ces txom txom nyem tshaj plaws li os, txom txom nyem tshaj plaws li. Lam ua lub neej nyob dai yus tej neej tej tsav, dai cov ntseeg sawv daws xwb na. Es tej niam tej txiv lawv los lawv kuj tsis pom zoo yus los ntseeg, vim tias yus muaj mob dhau heev lawm ces yus thiaj los ntseeg, ces lawv kuj hais tias yus mus ntseeg lawm no ces lawv kuj yeej cais ntho yus lawm ntag. Noj qab noj tsuag los luag yeej tsis hu, muaj dab tsi los luag yeej tsis hais yus li lawm. Es luag noj dab tsi los luag yeej tsis hais yus, luag muaj dab tsi luag yeej tsis pub yus noj na cov phooj ywg. Es kuv thiaj li muab coj los tham rau hauv no rau peb sawv daws tau mloog. Es txawm tias qhov twg yog qhov twg tsis yog los sawv daws zam txim pub rau kuv thiab os. Es kuv lub neej ces yeej txom txom nyem tshaj plaws li na, txom txom nyem tshaj plaws li ces niaj hnub tam sim no ces yeej lam nyob ua ib tug neeg tsis muaj tswv li na, tsis muaj tswv li, yeej tsis muaj leej twg hlub txog li na. Ces luag yeej saib yus zoo nkaus yeej tsis yog tib neeg li xwb, ces yus tu siab kawg kiag li os cov phooj ywg, tu siab tshaj plaws. Es yuav muab tham qhia leej twg los yeej tham tsis tau li na, yeej tsis pom qab tham qhia leej twg li, ces kuv thiaj muab coj los tham saum huab cua no rau peb mloog hais tias lub sij hawm xyoo no kiag tam sim no, ces kuv cov niam txiv tub los peb kuj nyob peb lawm thiab, tab sis muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam hauv yus lub neej piav tsis tau qhia leej twg li os phooj ywg. Es yog leej twg ho muaj lub neej tu siab li kuv thiab no ces ho txhawb dag txhawb zog rau kuv os. Yog tias leej twg ho tsis muaj lub neej tu siab li kuv thiab ho tsis xav nyiam tsis xav mloog txog los ho txhob cem txhob thuam kuv thiab na, kuv lub neej tu siab heev li. Yog muab tham ces lub kua muag los los li os, tab sis dhau ntev los rau zaum no lawm ces kuv thiaj tauv tau kuv lub kua muag lawm xwb. Ho thaum uas kuv tseem niaj hnub raug kev nyuaj siab ntawd ces kuv niaj hnub quaj, kuv niaj hnub quaj tag li, nrog neej nrog lub kua muag tas li na. Kuv yeej niaj hnub quaj tas li xwb, kuv ces ua neej nrog lub kua muag, ua neej nrog txoj kev muaj mob yus nyuaj siab dhau, mov los noj tsis tau, ib puas tsav yam kev muaj nyuaj siab ntxhov plawv nyob rawv yus lub neej xwb ces yus thiaj li noj tsis tau mov, rog tsis tau, ua dab tsi los ua tsis tau li na. Tsaib no ces ib cim nplej, wb ib cim nplej tim kuv niam lawv ces wb dob tsis tau li na. Wb mus ua nplej ua qos rau tim kuv niam lawv tab sis wb yeej dob tsis tau li, wb mus ua tsis tau li na. Tsaib no ces wb mob tag li ntawd ces kuv los yug kuv tus me tub ces wb muaj mob tshaj plaws li ces kuv tus me tub ces tsuas pom mob xwb, txij qhov coj mus kho ntawd los ces nws yeej tsuas pom mob yeej zoo tsis tau ib ob hnub li na. Ces yeej tsis paub tias yog tib neeg siab phem los yog muaj dab tsi rau nws li. Ces wb thov thov Vajtswv los rau ib zaug no ces nws thiaj li ib nyuag zoo zog lawm xwb. Cov phooj ywg, tsaib no ces kuv yeej ua tsis tau teb li na, ces kuv niam ua xwb na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua xwb ces nkawd pab pab kuv ua tau kuv tej nplej tej ces kuv mam li mus hlais mus ntaus los kuv yeej tsis tau tes mus li thiab, kuv tus me tub los mob tag li ces nkawd thiaj li pab hlais pab ntaus, nkawd thiaj li pab ua tag tag ib cim xwb na. Xyoo no ces kuv thiaj li ib nyuag tau tes zog mus ua xwb. Es li ntawd cov phooj ywg, muab kuv lub neej los tham tham piav rau nej mloog li ntawd, vam tias sawv daws yuav tsis xav li cas thiab os. Peb mam sib ntsib dua lub sij hawm tshiab na cov phooj ywg na.